1963 сылтан иккис Дьөппөҥҥө олоробун, начальнай кылаас учууталынан үлэлээн аастым, 47 сыл биэс стажтаахпын, барыта 938 оҕону үөрэтэн аастым. Олорбут, олорбут кэммэр 10 сыл тулаайах оҕолор дьыалаларын иниспиэктэринэн, 10 сыл оскуола профкомун бэрэссэдээтэлинэн, 10 сыл нэһилиэк агитаторын начальнигынан үлэлээбитим. 9 сыл эдэр учууталлар метод холбоһуктарын салайбытым, 10 сыл нэһилиэк ветераннарын штабын чилиэнинэн үлэлээбитим. Онон общественнай үлэнэн барыта 49 сыл үлэлээн аастым. Сэттэ саастаах оҕо бурдук хомуйан барбыттарын кэннэ бааһынаҕа хаама сылдьан, ийэм тикпит суумкатыгар биирдии туорааҕынан хомуйан киэһэ ийэбэр илдьэн биэрэрим. Ону ийэм ыраастаан, куурдан, суорунаҕа тардан, мээккэ бурдук оҥорон лэппиэски, алаайы буһаран сиирбитин өйдүүбүн. Оҕом бу булан-талан аҕалан аҕаллаҕын диэн үөрэрин ийэм үөрэрэ. 1961 сыллаахха Бүлүүдээҕи педучилищены, 1975 сыллаахха Магаданнааҕы пединституту кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитим. Нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕобун. 2001 сыллаахха өйдөбүнньүк бастакы чааһын Сэрии ветераннарын туһунан 104 киһи туһунан холобур Федоров Игнатий Тимофеевич 2003 сыллаахха өйдөбүнньүк иккис чааһын чааһын тыыл ветераннарын туһунан холобур Евдокия Адамова 2005 сыллаахха өйдөбүнньүк үс чааһын сэрии оҕолорун туһунан холобур бэйэм да буоллум үс кинигэни онон суруйбутум биирдии ыалынан кэрийэн Нэһилиэк түөлбэҕэ арахсара. Онно биир учуутал ананан зона оҕолорун бэрээдэгин уонна үөрэҕин көрөрө. Үөрэҕэр мөлтөх оҕо үөрэҕэр үчүгэй оҕону сыһыарарбыт, бэрээдэгэ мөлтөх буоллаҕына көннөрүнэригэр көмөлөһөрбүт, сүбэлиирбит. Ол оҕо учууталын, төрөппүтүн кытта бииргэ былаан оҥостон үлэлиирбит. Түөлбэннэн биир сыл концерт, атын сыл сыаҥка көрдөрөллөрө, спорт араас көрүҥэр күрэхтэһэллэрэ, ким сүүрэрэ, ким ыстанара, ким мас тардыһара, онтон да атын көрүҥҥэ. Уулусса, уулусса дьиэ таһа ырааһын ирдиирбит, сайынын тэлгэһэлэригэр сибэкки мас олордоллоро, Марковтар, Филипповтар тастарыгар ол саҕана олордубут мастара үүнэн турарын үүнэн, ситэн, силигилээн турарын көрөн үөрэ саныыбын. Бастаабыт зоналарга массыына биэрэн куоратынан күүлэйдэтэллэрэ, театрга сылдьаллара. Үөрэппит оҕолорум араас үлэһит буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Үөрэнээччилэрим ситиһиилэриттэн үөрэбин, киэн туттабын. Холобур, Соловьева, Павлова Анастасия Ильинична иитээччи, үөрэҕирии туйгуна, Артемьева Наталья Ивановна врач, доруобуйа туйгуна, Платонов Олег Эмиэнэбис суоппар, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин түөскэ кэтэр бэлиэнэн наҕараадаламмыта, Исаков Петр Романович үөрэҕирии туйгуна тренер үйэтигэр, Киприянов Александр Аммосович Хотой Олимпийскай резервэ дириэктэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Күөрдэм Покровскай куорат бочуоттаах олохтооҕо. Олоххо бэйэни түһэн биэрбэккэ, өбүгэлэрбит үгэстэрин салгыыр гына көхтөөхтүк, сэргэхтик туттан-хаптан сылдьыаххайыҥ диэн сылдьыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Саха Республиката 100 сыла туолбутунан бука барыгытын эҕэрдэлиибит.